Boru kami datang dari STM ya. Kami tahu kita selama ini bahwasanya adalah bisa dikatakan anak kemanjangan daripada bapak sama mama. Jadi di saat ini kita sudah membuka pintu rumah tangga yang baru. Dan kebetulan mulus libat tubing anak siakangan doh ate. Jadi berputar 190 derajat bahwasanya kamu anak paling kecil di Sitorus mulus libat tubing homa gabe siakangan ate kita. Jadi yang kami harapkan sama kita ke depannya kiranya kita bisa menyesuaikan diri dan bisa menjaga harkat martabat daripada marga Sitorus ke depannya ya. Jangan bikin malu bapak sama mama. Begitu juga punguan Raja Sitorus yang ada di Batan ini. Beremon nih, si gudang nih. Ate, aka amongmu do inongmu, songoni dong aka itong do aka edam, songoni tong bere nih Raja Sitorus. Songoni tong hataku tu wala tulang ate, setabi tulang. Molo pe hami rosian dong asauta muna. Ro pe hami songonon songon pasaton angkaran dasar na bungata. Ate, songoni tong tu opung sakira boru. Ate. Opung tiara, ate, siap mate, ate, alanda ba mulu boto sililingon, hona happy do, mulu arong pesta on ikol hona marjoget nama, agi masuduluan nyarion lampu siap nate, opung tiara ate, jadi saya nonton tu alat tulang ate, saya siap mak, jadi saya tambah pasu di Tuhan, marpopu si anak dok marpopu masa boru, saya nonton di keluarga besar ni Lubang Tobing, tu ala lain nami do ibu to nami. Saya malah itu do alat lain nami agi atau julun narion ni sadarion hit hamuna gabe pemulihan adu agi atau julun narion boy tong hamuna manghiton lau pemuli boru agi boy hamuna mar popu sana mar popu jadi songoni mahata siak kami siak dengan sabu tamuna pastor nami matu raja dengan satu nami Raja Sitorus betima. Jadi adong nata batu pak siang hita lau tu hita artinya dari kita oleh kita untuk kita ate las marwam jala di opuk kiara boru tang yang nami sahat matangnya di lon mah agu godo hai pason di pamatangmu dinalaho mangula silonmu do marmudu-mudu akapo paramu ate tababo paramu taba maumurmu horas mate jadi soksoni manang di ibotokku nang laiku langsung intinya aja nanti biar nggak apa nanti bilang entah kenapa-napa jadi apa katanya so nerok kondisi tua mah honokku pinatik hujur mah kowe asa firman naboki baul di pasalongan firman tot ini ibotok dot like artia mulani hari si pasara mulani bulan tubuh maria boru nama lo masari dohot anak na negara balukunan asa pinati manna hujur tudo bidapian manang natu dia behamu layak kunang ibotok ku mangalaka saya itu sima na bota persaudan nak pahorasa sama solo sama tu botea lunga sahata majalo pasu sian gereja marhidena posonai saya sahat mahamu tupang gebian nak pahorasa butima Maulea tema di Tuhata, maulea tema nang di Ulaota Sadarion, ale denggat do merdalan jalauli, suak songonima di hamu, inang bapak tua nami do inak tua nami, las rohata denggam merdalan ulaon ni Boruta Sadarion do helatade, di dok na tua jongjong di Purbatua, manatap di Paraparan. Leleng matok kamu mangolu, sahat ma tu sahur matua, jala torok ma poparan makalian. Matutu. Suak songoni manang dihamu iboto nami dohot lainami. Gawe raja nami. Diari nauli di bulan nadenggat diari sadario. Las rohatta di naung majalo. Pasu-pasu pardonga saripeo kamu sian huriai marhite na persona. Nak kami piatong manangya ko kamu asaan kia keluarga nagabi sitiriwo kamu keluarga na pasangapon na torasna dohot keluarga yang takut akan Tuhan.
Jala di sonek pasahaton nami ma ulos na gajang, ulos na hapal, ulos si tororo rabbu. Marhiti omma pita-pita nami tua mata na martua di mata. Asanggia gajang barita gabi, gajang barita horas di nama dalani parruma tanggawon tujuluan ni arion. Jala gajang mawurmuna tiuruma tong dinalago madalani parruma tanggawon kamu. Jala laus tibu mahamu dililiti adormuna marurat tutoruna tebu marbona nagobas mardaka tusiamun naribur mardaka tuha birang nagabi dohot marbulung tukijang nalaung asa gabi boy ho ito mangalaungi ditonga-tongani parruma tanggaw didok na tua-tua tinapu bulung isalat laus tarihut buluk sikor sa tibu matok kamu mangabing-abing anak uhut tibu mangopa opa Dudu. Ma uliate ma di pertiket sa darion di abang nami ate gokod do si pe mau jojo si alusan di narogokon do jojo tuhami go dakta ria bilang kita roate abang marbosir marai sada siti rodo keluarga ni abang 10 tahun lebih abang sebagai kepala suku di hitate ketua umum di Siturus Kota Batam. Jadi dohonon nami bang tu kakak nami tu kakak majote lam tambah sehat mau te akang ate sehat mau sabu hitarap tudo udur tu doluk turuan las rohan nami bolong tambah sehat to ate tangiang nami masalut na narison singkat jangumur mau sehat ate songon dohonon nami ma adur haduka ma to gutung ni orbo adur hati ti tong lobu penggeng sorma tua ma bang nami do akang nami ate pangiring-iring pahopu sahatu namar nini sahatu namar nono songni marah tanami tu abang nami jadi hata anggaran non bolo tung pehujala kok kami ate abang ate dak pola si bawaku bilangan nah hita roma paen anggarannya ate abang adong dosa sektor adong dosa pusat jadi untuk itok kami sama layak kami ya selamat menempuh hidup baru song nairot ni pendeta enak tentang selamat menempuh hidup baru selamat berjuang ate berjuang membina rumah tangga yang baru banyak persoalan yang akan datang ke depan bukan berbahagia menghadapi masalah tapi selamat berjuang lah ya doa kami di son rohami hula-hula muat doa matang ya kok kamu dah jadi rohami non di nama sahat ulus nami tangiang nami doi tutuhan asa di pasu-pasu Tuhan rumah tangga munate songon nani do nisi tua-tua ma dohonon nami sitokka ma arirang peak di tongani onan sitokka ma adong hata sirang dihamu pada syaripia muna soja disirang todimu ma marsi gonggoman Matutu dan beronok tu saha ni sulu ma saha tu betean upasaha ma hamenuk saha tamen no pasato nulus saha matang yang nami tua mata namar tua debata saha ma itau tukang gabean saha ma tu parhorasan